Jesu in a mai-ah ding a nungzuipa kiangah, "A nu Mary, na kem in," a cih pen a bang hang ahi tam? Mary pasal Joseph om nawn lo ahi tam? Jesu sanggamte zong om ding a, bang hangin tuapa kiangah na kem in ci hiam? Dothuai thu khat mah ahi hi. In tua a mai-a ding, a nu Mary a kem ding a, a sawl ho ci ding hiam, a vaikhakpa pen Johan ahi hi. Tua hi in bang hangin ah Mary a kem ding Johan tung vaikhak sese hiam, a pa uh Joseph om nawn lo hiam, Jesu in zong naute sanggamte nei buang hi lo ahi hiam cih dotna ahi hi. In singlamteh tungah Topa Jesu a kikhai laitak in ah, mi tam simsim bel om hi. In tuate lakah a diakdiakin a tawp dong ci ni, tua mual tung dong, singlamteh mai dong a zui pen pasal sangin ah, maw, a nungzuite lakah pasal sang numei tam tuak zaw hi. Galilee pana Jesu a zuizui tua numeite zong honkhat om uh hi. Tua honkhat lakah a diakdiakin ah a mimal in ah min tawh a pai ci ni, a mimal a kilo li khawng om hi. Kua teng uh hiam cih leh, nambat khatna Magdala, ahih kei leh Magdalene khuami Mary maw. Tua ciangin a nihna ah, James le Joseph te a nu Mary mah hi. Tua ciangin a thumna ah tua Johan le James i a nu Zebedee a zi Salome. Tua ciangin ah, tua Salome pen, Johan a lian 19 a neu 24na ah Jesu nu i sanggamnu kici ngiat hi. Tua ciangin a lina ah, Clopas a kici i a zi Mary mah ahi hi. Mary min nei bekbek a tawm pen thum bang a ding temtam uh hi a. Tua ciangin ah, Johan zong tua tengah a ding ahi hi. In bang hangin ah Topa Jesu in a nu Mary, Mary pen, Johan ap sese hi ding hiam cih tawh kisai, Joseph om nawn lo hiam cih tawh kisai i et ciangin ah nambat khatna bang phawk leng ut hiam cih leh, Joseph pen om nawn lo hi leh kilawm hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu i nuntakna i et teh, a tunga Joseph, Mary, tua ciangin ah Joseph le Mary Egypt gam ah tai uh, tuate hong kilehkik uh, Joseph, Mary, Galilee lamah taito suak uh. Tua ciang om lai. Tua zawh kum 12 khit ciangin ah, Jerusalem ah pawi sim dingah pai uh. Tua tengah zong Joseph om lai, Mary om lai. Ahi zong tua Topa Jesu kum 12 a phak khit nungah Joseph min hong kilo nawn lo a, Joseph omna ahih kei a thu zong hong kigen nawn vet lo ahih manin Lai Siangtho siam tampite in ah Joseph pen si hi kha ding hi ci uh hi. Topa Jesu nasep a kipat khit ciangin ah a innkuante in ah, a hai pian khawng sa uh in, mu nuam uh, Topa Jesu sam uh. Tua bangah a sapna vuah bangci bangin sam uh hiam cih leh, amau lian zong va pai thei khol lo hi ding ven ah, mite samsawnsak uh hi. Tua hi in mite na bangci, Jesu aw, na sanggamte le na nu in hong mu nuam hi ci-in ah tua bangin ah sam sese uh hi. Na pa in hong mu nuam ci het lo, na sanggamte le na nu in hong mu nuam ci ahih manin ah a pa uh pa het lo ahihna zong tua tengah kimu thei hi. Min bel thei mahmah hi. A pa Jesu Khazih pen, letama pa ta hi lo hiam, Joseph i ta hi lo hiam ci kei sam uh hi. A pa bel thei uh hi. Ahi zongin ah, kum 12 a phak khit a kipan a pa uh kimu nawn lo a, amah mipi lakah hai pianpian hiam aw ci phial mawk a, a sapkhiatna nangawn vuah a pa uh min om lo, kimu lo hi. I ci ngaihsut lehang, i sanggamte khat, vai thupi mahmah khat a hawm ding a pai ci ni. I sanggamte khat vai thupi mahmah a hawm ding a pai. Tua tengah a nu le a tate bek pai hi leh bel a pa uh bel om nawn lo maw, ahih kei leh ngak ngiat lo maw, khat zawzaw bel hiamtang ding hi. Ahi zongin den a i gen mah bangin ah Lai Siangtho siamte upmawh bangin Joseph pen om nawn lo hi zaw kha thei mai ding hi. Tua hi in ah, tua hang a, tua a mai-a ding nungzuipa kiangah a nu Mary pen a ap hi kha thei ding hi. Tua in dotna ah a pa Joseph om nawn lo ei tam, om nawn lo hi kha ding. Tua ciangin a thu nihna bang phawk leng ut hiam cih leh, bang hangin tua a nungzuipa kiangah a nu ap sese a, sanggam nei napi tua a sanggamte kiangah ap lo sese ai tam cih tua zong a kikuphuai thu khat mah ahi hi. In tua thu i ngaihsutna, i ngaihsut kawmin a bang phawk beh to leng ut hiam cih leh thu thum phawk beh to leng ut ding. Thu masa ah, Mary ahi zongin a sanggamte in Jesu Khazih thuhilh a, a pai kawikawina ah a hai pausau hi. Marku lian 3 a neu 21na kimu thei hi. A hai pausau, tua hi ciah sam uh, tua hi um het lo ahihna kilang ahi ve. A nauten, ci mai ni, a nauten um het lo ahihna kilang. Zong a naute dingin kituat lehang up hang mahmah ding ahi ve. Kum 10 a naute amah sangin a, ama nuai liana pen kum 2, kum 2 ta kihalsuk dingin tuat lehang aman sanggam, numei nih le pasal thum a tawm pen om, Lai Siangtho in gen ci lehang nga bang, nga bang a neihna lakah kum 2 bang kihalsuk danin a tuat lehang amah kum 10 a phak teh, a nautum pen kum 2 khawng pha thei ding mate. Tua hi in a, amah kum 20 a phak teh a nautum pen kum 10 bang pha ding. Tua hi in a kum 20 val bang, ma kum 30 dektak a khankhiatpih uh, an ne khawm, tui dawn khawm, kimawl khawm, na sem khawm, lum khawm, kikhawl, a nu tawh tua banga kikhawl a om khawm liailiai, tua banga thudang peuhmah om men lo a, kikhop hun cianga kikhawm ci mai ni. Pasian thu ngaih hun ciang ngai, nasep hun cianga nasem, a kisil hun ciang maw kisil, daileng hun ciang daileng ci mai ni. Tua banga mi man taka ci ni, pongman taka a kikhawl tawh hiathiat uh kim lai uh, kum 30 a phak cianga kei Pasian tapa hi ci mawk ahih cianga tua a naute ding zong a up hak ding mah ahi hi. Topa Jesu in a ka Pa in a kei kiang hong sawl lohte hong pai thei kei, hong pai lo uh hi ci pah lel hi. Kha Siangtho nasepna lo tawh Jesu pen a kimawk up theih cih zong hi lo hi. Tua ciah a nasep, a naute in zong um thei nai lo uh, Kha Siangtho nasepna zong om nai lo hi dih ve. Um thei nai lo uh. Tua ahih cianga a hai paupau sa uh, um thei nai lo uh. Tua khit teh, Topa Jesu in a bang ci hiam cih leh Mate lian 12 a neu 46 panin lehang, na nu le na naute in a hong mu nuam ci a sap uh teh aman bang ci, ka nu pen ka thugen za a a zuite ka nu hi a, ka thugen za a zuite ka sanggamte hi cih san lai hi. Cihnopna ah a mai-ah ding tua nungzuipa pen ama nau, ama sanggam lian cih bang ahi se lo hang, a thugen za a a zui ahih manin ama ding a sanggam mah ahi hi. Tua ahih ciang a nu a ap pen ama dingin a lamdang peuhmah lo ahihna thu nihna mu thei hi hang. Thu thumna ah, Jesu thawhkik ciangin ah bel, Korintu masa a lian 15 a neu 5na en lehang, Topa Jesu sihna pan hong thawhkik khit teh a sanggampa James tungah kilang ahi ve. Tua cianga a sanggampa James piangthak pan hileh kilawm hi. A nungsangah Jerusalem pawlpi a dinga khuampi ci ni, makaipi khat in ah hong ding hi. Tua hi in a sih ma ciangciang pen, maw, a thawhkik ma ciangciang pen a sanggamte in zong um khol lo in ah kimu thei hi. Tena i gen a hai peuh sa in ah sapkhiat sawm uh cih dan a, tua dan ciangah om uh, a nungzui suak nai lo uh, ahi zong a sihna pan a thawhkik khiat khit cianga hong piangthak pan uh ahi hi. Tua hi in Jude i cih maw, Lai Siangtho a Jude zong a nau khat mah hi a, tuate pen, a thawhkik khit cianga Topa Jesu a um pante uh hi. Tua hi in a sih laitaka um nai lo uh, a sih ma deuh khawnga a haisa uh, tua ciangin ah Topa Jesu mahmah in ah zong a thu za a zuite a sanggam ci lel, ama i pianpih ci ni, a nu kibatpihte ci mai ni, a pianpihte a sanggam laigui zom cih dan ahi sam hang, ama thu a gente za a, a zuite a sanggam ci lel ahih ciang ama dinga a vek vua a sanggam hi lel. Tua khit ciangin ah a thawhkik ma dong um lo mawk uh ahih ciang vua amah a sih laitakah a um khin a nungzuipa kiangah a nu a kep dinga a vaikhak hi ding hi cih tua mu thei hi hang. Tua ciangin ah a thu thum, a thu paipi thumna ah bang mu thei lai hiam cih leh Johan le tua a mai-a ding mate Mary na kem in ci a vaikhak pa le Topa Jesu tektek pen nu ki-unau uh ahihna zong kimu thei hi. Dena i etna ah tua Johan a lian 19 a neu 25, tua ciangin ah Marka lian 15 a neu 40 le 41, tua teng i etkak lehang mun khat ah pen Salomi ahihna kilang. Tua Salomi a genna ah, Salomi tawh gen loin Johan in ah Jesu nu i sanggamnu ci se hi. Tua hi in Salomi le Jesu nu Mary pen a ki-unau uh ahihna kilang hi. Tua ahih ciangin taksa vai thu mahmah a zong a kinai uh ahih ciangin Topa Jesu in ah Johan mah muang pen hi leh kilawm hi. Tua hangah a nu a ap hi ding hi ci-in ah hih tengah mu thei hi hang. Tua ciangin ah dena i gen mah banga Johan pen tua hun a Jesu nung a zui hi khin, a tulai pau leng a piangthak hi khin ci mai ni. Topa Jesu a thawhkik nai lian lo hangin ah a nungzui hi khin ahih manin a sanggam mah hi a, tua ahih manin ah a nu a ap hi. Tua hi in tua teng bilbial i et ciangin ah Topa Jesu in ah tua a mai-a ding a nungzuipa kiangah a nu a ap pen lamdang het lo hi. A pa zong si khin hi kha ding hi. Tua ciangin ah a sanggamte in tua hun laitakin um nai lo hi. A sanggamte sangin ah Topa Jesu i pianpih laigui zomte in amah um lo hi leh, tuate sangin ah amah a um midang khat amah tawh kinai zaw hi. I Khristian nuntakna tua lian mah hi. Innkuan khat ahi hang, innkuan khat sung khat suak i hih hangin ah khat pa a pianthak kei leh tua a piangthak lo pa sangin ah a dang uh a gal a mi vomte maw, mi kangte maw, a piangthak khat tawh a piangthak pa pen kinai zaw hi cih tua zong i phawk ding thupi hi. Tua hi ciah Jesu Khazih in a kinaipih penpen khat mah a nu a ap hi ci-in ah hih tengah mu thei hi hang. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.